Səlom, xosə tolışon. In rujon Urusiyə iyən Ozərbaycan Respublikədə jiyə tolışon jimon pure de dəhşət iyən tarsi. Xususən həmonə tolışoni ki, ıştə jimonədə tolışə xəlği zıvon, mədəniyyət, rəsm u adəton, tarıx iyən co xususiyəton barədə bə tədqiq məşğulin, ın rujonədə har curəy fəaliyyəti de zindon, işkəncə iyən marde bərobər vindedən. Bı ləhzədə ki, az de şımə qəp jədəm, 2025-minə sori mayə manqi 10-minə ruje. Dınyo bə solh iyən dustəti tərəf şedə. Xəlğon cəhd kardedən ki, xos-xosi iyəndı kənoədə de iyəndı jimon bıkən. Çəmə xəlğ, çəmə millət, tolışən həxış heste ki, çokə jimonış bıbu. Heç nıbu, deştə ısətnə hestə bəyon qıləy normalə jimonış bıbu. İdomədə bışəmon təmşo bıkəmon Tolışmoğan Muxtarə Respublikə prezident Boris Solışinski siyasi bəyonot və sifarişon. Demə əmə bımandən. Dırod bə şımə, xosə tolışon, dırod bə şımə, xosə Talış International televiziya təmşokəson, şımə har vaxton xəyr bıbu. Xosə tolışon, xosə təmşokəson, xosə millət. Çəmə qəhrəmon Babək, yəğin ki, əçəy votə sıxanon şımə yodədəy. Yəni, ha, 40 ruj ya 40 sor bənə ğuli, bənə nökəri jiyesə, i ruj bənə normali insoni jiye daha çok be. Isət ımon hejo piyedə jone ki, çəməku bəştə nokə duz bıkən. Imon piyedə jon ki, əmə ıştə zıvoni yodo bekəmon. Əmə ıştə fərhənqi yodo bekəmon. Əmə ıştə tarixi yodo bekəmon. Imon piyedə jon ki, əmə ıştə milləti nomi yodo bekəmon. Çoko çəmə nom, çəmə jimon çı tolışi bandon, çı dıyo, Kaspi dıyo, çəmə vişon, çan həzo sorone ki, diyəvon anqıle, diyəvon omə, ısə çı tolışi bandonən nomi çəvon, nom jonən ləğv kardə. Çəmə məholi nom jonən dəyiş kardə. Isət jıqo qıləy vaxt vardə jon ki, hansı ki çəmə hukuməti, hansı ki keşvəri şəhrvand bebe, hukuməti prezident, əçəy naziron, hiç ki bəştə qəvi tolış sıxani vardeş piyedəni. Çanədə əvon bəmə nifrət kardən. Çanədə əvon piyedə jon ki, əmə məhv bıbəmon. Ancəx əmə har vaxt ıştə barzətimon, ıştə ğəhrəmanətimon əmə həmişə nişon doə. Şah İsmaili vaxti hiç qılə tolış yodo bekarde həzı ni. Hiç ımoni Azərbaycan hukumətən, regionədə jimon kardə kəsən hiç kəs ıştı yodo bekarde həzı ni ki, bəvədə Şah İsmaili ki, Şah İsmailış karde. Çı Şah İsmaili ordu əsas sütunon kiyon bin? Tolışi xanəti vaxtədə. Isət şımə diyəkən, imperiyon de iyəndı dave kardeədə tolışi xanət de ə yoli imperiya bə cang beşəbe. Həmin tolışon, həmin tolışonimon əmə. 90-minci soron peqətiyədə, 90-minci soron əvvəlon Azərbaycan ıştə mustəqilliyyəti imeni bə tolışon qorış səy. Tolışon bin navədə şəkəson. Əlikrəm Hümmətov, Əli Nasir, Yəni hiç ki yodo beşəni, çiçon ıjon karde bəvədə. Qarabaği cangədə tolışon navədə şedən, ancəx tolış batalyon, Lənkəran batalyon çiko canqon kardəbe. Hiç ki yodo beşəni. Oxminci cangədə çənnədə şəhidon tolışonış doy. Har vırədə tolışon nıvışte. Əmə həmən tolışonimon. Boçisə Azərbaycan hukumət ımoni yodo bekardə? Əgər Azərbaycan hukumət bəmə hurmət karde piyedəşne bısə, deməli Azərbaycan hukumət bəştənən, bəştə keşvəriyən, bəştə dövlətçiyən hurmət kardəni. Əgər ın dövlət əməni insoni vırədə noydəni bısə, boçi bəmə jəqo qıləy dövlət, keşvər lazime? Yəni ki, ımi hiç qılə tolış bəpe yodo benıkə. Çəmə nom heste. Əmə deştə nomi, barzə nomi jimon kardemon piyedə. Əmə piyedəmon ki, əməni bə kisə pinə bıkən. Imi hiç qılə tolış bəpe yodo benıkə. Az çığın bə dınyo har qılə siyasətçiyon, inson hüquqon təşkilaton, i dınyoədə jimon kardə bə har qılə insoni muraciət kardım. Bəmə lazım ni ki, əməni bə osmon bekən, ya osmono bo əmə çiçsə biyən. Imi hiç qılə tolış tələb kardəni, hiç piyedəjəni. Əmə piyedəmon ki, çəmə əğlon çəmə tolışə zıvonədə qəp bıjənın. Əmə piyedəmon ki, boştə əğlon ıştə tolışə zıvonədə, ıştə rişə zıvonədə nəğlon qəp bıjənəmon. Əmə piyedəmon ki, çəmə əğlon ıştə tolışə zıvonədə məktəb bışun. İ əmə piyedəmon ki, əmə ıştən tolışon bəştə zəmini, bəştə təbiəti qayğı bındınəmon, bəçəy ğeydi bındınəmon. Əmə vindəmon ki, çaş vinde-vinde çiko ımon həmə məhv bedən. İ əmə piyedəmon ki, əmə de barzə səy vote bıznəmon ki, əmə tolışimon. İ çımıku nıtarsəmon. Umrujnə rejim jıqoş kardə ki, tolışon bəştə tolış vote qoruşən tarsedən. Tolışə bobon, tolışə hovon, inə sərzəmin, hə Tolışıston. Əmə ıştə xolimon tı yolədə, conımon bə tı ğırbon, hoşinəmon. Bəmə se çı milləti ım həxə nido, bə həxə sıdo bədoy ə yolə Xıdo. Ozod vətən, ozod vətən, ozod vətən, ozod vətən. Mütəəssifانə votəm ki, ımrujnə rujədə əmə ve qıləy qıvonə vəziyyəton jimon kardəmon. Çımonən ən yolə səbəbonədə qıləy əve ki, tolışi milləti, ve təəssüf votəm ki, keşvərəti çı tolışi milləti dastoku sə bə. Əmə əy zındəmon ki, Zəhrəddin İbrahimov qin bə, ımrujonədə, yəni уже i manq be ki, çəyku hiç qılə xəbə niye, ancəx şayon vədoydə bedən ki, qəf votdən Bokuyədəy, qəf votdən co vırədəy, bə şayonən ki, əlbəttə ki, əmə şe zındənimon. Çımi barədə çəmə tolışə fəalon bə har vırə ıştə vanqışon bekardə. Şəxsən azən çı Tolış Muğan Muxtar Respublika prezidenti nomiku bə Rusiya prezidenti, Duma, bə çəy bentoni, dılətoni, nazirəton, çı Almaniyədə bə səfarəti, çı insonon hüquqon məşğul bə təşkiloton, bə həmməy de xahişi, mınnəti, i həmən de tələbi nıvıştə bə ki, Zahirəddin İbrahimi çı Rusiya vətəndaş be, çı Rusiya dılo qin bə, i şımə tasə ısət əy pəydo karde zındəniyon, ya çəy barədə hiç qılə məlumaton niye, ya doydəniyon. Əslində ım bo Rusiya hukumətiyən qılə yolə ixroc vardə ım hərəkət. Yəni ki, har qılə hukumət əgər bəştə vətəndaşi jimoni, bə çəy tale biganə bosə, ə keşvər ıştə hurməti həm ıştə dıləntonədə, həm ıştə bentonədə bə jiyo eğandedə. Isət bə ısət, məsəl üçün, bəbe bəzne ki, komsə boliyon ko vırədəsə jimon kardən, əvon ıştə tələbon tam karde zındənin. Ancəx çoko ki Zahirəddin İbrahimov çı tolış xəlqi numayəndəy, çı tolış xəlqi tarixi, çəy zıvoni barədə həmişə ıştə tələbon jıno, əmənən bənə Tolış Muğan Muxtar Respublika nazirəti, bə çəy muxtariyyəti həxmon heste ki, çı Rusiya kuən ıştə numayəndə jimoni barədə, ya əçəy qin be barədə, ya bə çəy həbsi barədə komsə qıləy məlumati bıstənəmon. Ve təəssüf votdəm ki, tasə ısət Rusiya hukuməti bəmə qıləy rəsmi cəvobış doəni. İ bə qorışən əmə tasə ısət, tasə ı dəğiğə əmə zındənimon ki, Zahirəddin İbrahimov koncoy. Ve təəssüf votdəm. Çəmə yodədə beşdəni ki, 2009-minə sori avqustə manqi 17-ədə professor Novruzəli Məmmədov, tolışi yolə zıvonşinos, əyən ənıvışt Boku zindonədə kıştə be. Əlbəttə, həmonə sori sentyabrə manqi 25-ədən əçəy qədəzoə qıləy pesuxtə avariyədə kıştışone. Çəmə yodədə beşdəni ki, 2020-minə sori noyabrə manqi 4-minə rujədə doktor Fəxrəddin Əbboszodə, tolışi yolə tədğiğəkə və ənıvışt Boku zindonədə şəhid be. Tolışi conədə ın yarəon beştə nıbin ki, 2024-minə sori iyulə manqi 22-ədə tolışon cıvonə alim, tədğiğəkə, universitiyədə miəllim İğbal Əbilovi qətşone, bardışone. 19 sor həbs. Əzizə tolışon, ın hənək hejo edomə hestışe. Əqəm hejo bınıştəmon, qılə-qılə co kəson nıvvən bəbe. Isətən ki, 2025-minə sori martə manqi 26-ədə Zahirəddin İbrahimi, tolışi yolə aktivist, ictimai-siyasi məsələon təhliləkə və tolışə xəlqi qıləy zumande peştı Urusiyəku peqətən bardən bə Boku. Ve rohət. Ve rohət. Peşo iddia kardən ki, əçəvon məmləkətonədə bərobərəti, ozodəti iyən demokratiya heste. İqbal Əbilovi vəziyyət çikoy? Yəni ki, zindonədə hiç ki vəziyyət hiç vaxt çok bedəni. Yəni ki, ımi həmə zındəmon. İ əgər peqətəmonsə, İqbal Əbilov ıştən qıləy cıvonə əğıl, alim, əv həmişə de ıştə nıvıştəyon, de ıştə kon məşğul bə, de elmi kon məşğul bə. Əlbəttə ki, zindon əçəy vırəni, i az ımi bıvotımsə, nıvotımsə, əlbəttə ki, ım boəy ve çətinətiyon vardə, i əçəy vəziyyəti qon kardə. İ əçəy qəte barədən əmə ve məlumatonımon doə, i səbəbiyən, əlbəttə ki, tasə ısət rəsmi əmə zındənimon. Əmə votdən ki, bə Azərbaycan hukuməti dışmenəti ya, çiko əvon votdən, vətən xaini, çı bızınım, jıqo-jıqo maddon əvon çəy səpe jıqo noə, i nohəxə maddon be, əmənən ımi əlbəttə ki, çok zındəmon. İ İqbal Əbilovi əğləti co çı Belarusiyədə vəyo əvvəl məktəbədə, çəy peştə universitetədə hande, çı vəyo dərs doy. Imi i kərən sübut kardə ki, çəy bə Azərbaycani hiç qılə siyasi ya əçəy sekreton hiç qılə dəxılış niye. Yəni ki, ımi əv kardeyən nəzne. Ancaq de elmi kon məşğul bıbə. Çəy barədən, İqbal Əbilovi barədən, deməli, əmə bə ve vıron nıvıştəmon be. Isət İqbal Əbilovi barədə muraciət bə, çəy peştə İqbal Əbilovi barədə bə UNO, Birləşmiş Millətlər Təşkilati votən tırki zıvonədə, və yo United, və yo muraciətım bə, və yo məktubi məzmunədən çımı qıləy və yo cümlə heste ki, votəm ki, əmə bənə Tolış Muğan Muxtar Respublikası, respublika bentonədə be qorış, əmə rəsmi əməni zındənin, bə qorışən çəmə zıvon kırte, bə çəmə xahişon, bə çəmə muraciəton cəvob omedəni. Çəmə milləti alimon, çəmə milləti nəvadəşə kəson qətə bedən, dastgir bedən, zindonədən kıştedən, məsəl üçün, Fəxrəddin Abbaszadə barədə və yo mən nıvıştə. Çəy peştən, bə qorışən şımə bəpe qıləy bım kon, qıləy əncom bınən. Yəni şımənən ıştə zu istifadə bıkən ki, bənə kamiyə milləton, bənə keşvərə nıbə milləton çəmə peştədə mande bıznən, bəmə komək karde bıznən. Deməli, əzizə boliyon. Yəni ki, ımoni həmməy, məsəl üçün, boçi əmə bəpe demi məşğul bıbəmon? Boçi axı bəpe çəmə alimon bıqətın, dastgir bıkən, zindonədə, məsəl üçün, bıkıştın, çoko bə vaxtiyən, məsəl üçün, Fəxrəddin Abbaszadənşon, vo çoko çı Rusiyə kışon varde, zindonəşon kışte, məsəl üçün, Rusiyə hukuməti rəsmi qıləy, məsəl üçün, üzrxahlıq çəməku penıqəte ki, yəni ki, çımı qıno heste çımədə, ım hərəkətədə. Isətən, əlbəttə ki, çəməku rəsmi məlumat niye, ancaq qiyabi əmə zındəmon ki, ya məsəmon ki, yəni Zəhrəddin İbrahimovən bə Azərbaycani hukuməti doə bə. Halbuki Zəhrəddin İbrahimov həmişə çı Rusiyə tərəfış qətə, həmişə Rusiyə tərəfış kardə, həmişə ıştənış çı Rusiyə şəhrvandış zınə. Novruzəli Məmmədovidən, əlbəttə ki, yodo bekardənimon, əvşonən çoko kışte, məhvşon karde. Həni şukur bə Xıdo ki, ğeyrətmandə merdon hələ hestin. Ğeyrətinə jenon, kinon hələ hestin. Tolışə xəlq hələ jidə. Iştə sə rost səpe qətdə. İyən jimon kardedə. In tolışi xosiyəte. Tarıxədən hejo jıqo bı. Çətinətiyədə dəvomış bəbe. In bevəcə vəziyyətədə, iyən bı çətinə rujunədə heç çi sıvoy iybəyəti, iyən imon və iybemon ın beçoə xəlği mardeku nicot doy nibəzne. İ ruj professor Novruzəli Məmmədov, co ruj doktor Fəxrəddin Əbboszodə nıvə be ki, zindonədə şəhid bıbun. Əli Nasir Bokuədə marde. Əliəkrəm Himmətzodə, Tolışmoğan Muxtarə Respublikə prezident, Nederlandədə bə Xıdo rəhmət je. Kahin Mirzəəlizodə Belarusədə marde. Əli İbadov Amerikədə bə Xıdo rəhmət je. Həmmə de muxtəlif noxəşətiyon iyən xəstətiyon qorə. Həmmən tolışə aktiviston iyən yolon. Hurmətinə duston, şımə çiç fik kardəyon? Axı boçi, boçi, məsəl üçün, çəmə tolışon bəpe jıqo dastgir bıbun? Problem çiçe, çəy səbəb çiçe? Boçi axı əmə bı rujədə bıbun? Məsəl üçün, əgər az boçi ladi votim ki, çı muxtariyyəti barədə i-dı qəp bəjim, çımi əsas səbəb əve ki, çəmə həqiqətən də hiç qılə keşvərmon niye. Keşvərətimon niye. Çəmə 93-minci sorədə bıno bıə, de legitim bıno bıə muxtariyyət çəmə dasto sə bə. Əgəm çəmə muxtariyyət bəbəsə, axı hiç ki nə bə Novruzəli Məmmədovi, nə bə Fəxrəddin Abbaszadə, nə bə İqbal Əbilovi dast şə nəzni. Yəni əvon rəsmi deştə keşvəri ya deştə vətəni tarixi, çəy ənənon məşğul, de zıvoni məşğul əbin. Bəvədə hiç qılə hukumət, yəni ki, ısət peqətəmon Azərbaycani hukumət hiç vaxt vote nəzni ki, şımə bə Azərbaycani dışmenəti kardon. Yəni ki, əmə bənə muxtariyyəti, mı həmişə əmə votə, çı Azərbaycani muxtariyyət hejo çı keşvəri dılədəy. Yəni ki, bentonədə ni ki, bıvotın ki, şımə çoko Azərbaycan hukumət ya mərdumon həmə əməni hejoən separatizmədə çəy kardən, qınohkar vindən. Halbuki əmə hiç vaxt de separatizmi məşğul bənimon. İ çəmə 93-minci sorədə çəmə sıpirişi noəro, i çəy, i de sədo doy kardə ım muhacir hukumət, то есть muhacir hukumət, muxtariyyət tam səmimi, de legitim qıləy roədə bə. Zat problem bəvədəy ki, çı Azərbaycani şəhrvandon ya mərdumon, xəlqon, əvon de hukuməti bardə təxribaton, de hukuməti bardə propagandon, əvonən ıştə çəvon votəy votdən. Yəni ki, mətbuatədə, mediadə çoko, məsəl üçün, bə əleyh, bə tolışon əleyh ya bə muxtariyyəti əleyh söhbəton kardən, əməni separatizm ya coqlə-coqlə şoyədə qınohkar vindən, mərdumon, xalqonən hiç fik kardənin, yəni ki, ım i tərəfo səvəsosəti, dıminci tərəfoən har çi nəzne qorış, ımi jıqo ıştəni bardən ki, quya ki, əmə həqiqətən də jəqomon, de roy şedəmon. Əslində çəmə, deməli, sədo bırne, çəmə həxi çəmə dastiku səy, əve ki, çı Azərbaycanədə har kəsi həxi çəy dastiku səy. Yəni ki, ımi ve təəssüf votəm ki, mərdumon bəsə dəşedənin. Əvon bəsə dəşedənin ki, əgər iqlə milləti həxi çəy dastiku səydonsə, deməli, çı həmə kişvərədə jimon kardə har qılə odəmi həx çəy dastiku səy bedə. Im çı təbiəti çənədə rəngarəng bıbu, ənədən qəşəng bedə, reçin bedə. insonon dılədən jəqo, çanədə ve zıvonon hestin, çanədə müxtəlif mədəniyyəton hestin. Ənədən bo keşvər zumand bedə. Imi, əlbəttə ki, bəsə dəşe lozime, ımi əgər mərdum bə tolışon komək bıkəsə, çəvon həxi səy, əvon avtomatik ıştə həxiyən tələb kardedən. Az ijən votdəm, ve təəssüf votdəm, ve təəssüf votdəm. Azərbaycan mərdumışon bə jıqo vırə noə ki, əvon ımi bəsə dəşedənin. Ve təəssüf votdəm ki, hələ Azərbaycani ıştən dılədə ni, xaricədən ıştə odəmonən, hansı ki bəştə demokratik insonon votdən. Çı tolışi barədə söhbət eqıniyədə əvonən bə tolışi əks şedən. Bə qorış oxminci dəfə az co qılə Talış TV-ədə ıştə çıxışədə votime. Votim, bo əmə fərq kardəni. Yəni Azərbaycanədə hukmət ki, yəni ki, ımi əmə bəsə dəşimon. Kenəsə əmə Azərbaycanədə koməkmon kardə və hukmətımon demokraton vardə. Əçəy nəticə de çi orəxə əyən vindemone. Isətən dıminci kərə əməni ijən bə roy əvon dəvət kardən. Bo əmə fərq kardəni Azərbaycanədə hukmət kiye. Bəmə çəmə həx marağine. Əmə ıştə həxi, əv de ısətni hukməti bəbe, de co qılə hukməti bəbe və ya co qılə keşvəron hukmət bome bənışte və ya bo əmə fərq kardəni. Ya əmə çı Azərbaycani tərkibədə bəbemon, ya çı Rusiya tərkibədə bəbemon, ya çı İroni tərkibədə bəbemon, ijən fərq kardəni. Bəmə lozime ki, əmə bənə insoni jimon karde bıznəmon. Əmə votdənimon ki, osmoniku astovon bo əmə bıçınən, biyən, ne. Əmə piyedəmon ki, ıştə zıvonədə qəp bıjəmon. Əmə piyedəmon ki, çəmə fərhəng inkişaf bıkə. Çəmə rişonku bo əmə mandə adət-ənənon dəvom kardemon piyedə. Əmə piyedəmon ki, bənə insoni ıştə vətənədə jimon bıkəmon. Çiko, məsəl üçün, bə İqbal Əbilovi vətən xaini nomi noy bəzne? Əv kenə bə tolışi məholi xainəti ca xəyanətış kardə? Yəni ki, ım söhbəton həmmə hestin. Imi bəpe az votəm, cəvoli Azərbaycanədə ne, ımi regionədə, dınyoədə bəpe həmmə bəsə dəşu ki, əmənən insonimon, çəmənən həx heste. Əmə pəşmon bəmon ki, Azərbaycani keşvərədə bə dınyo oməmon. Çiko oməmon bə dınyo, jəqoən çəmə həxonjon çəmə dastoku sə. Ta çı ısətən çəmə hiç qılə həx vəyo niye. Əmə ıştə vətənədə jimon karde zındənimon. Hiç Azərbaycan nıbə vaxtədə, hiç qılə ısətən marzon nıbə vaxtədə tolış millət vəyo jimon kardəbe. Çiko bedə ki, həzo soron iyo jimon kardə tolış, ısət mandə avara zındəni ki, kom keşvəriku boştə peş pəydo bıkə. Boçi bəpe jəqo qıləy keşvər bə odəm, jəqo qıləy vətən bə odəm, bəpe Rusiya çölə biyabonədə vəğın ıştə jimoni dəvoni ki, çağınən kisə əy bıqəte, bə Azərbaycan ya bə kovrəsə dastgir bıkə ya bıvğande. Boçi? Çəmə ko sənət ni ki, əmə nıştəmon Avropada, ısət çımi barədə qəp jəydəmon. Boçi, məsəl üçün, az ali təhsilli odəm, az bəştə milləti xəy ıştə vətənədə doy zındənim, az bəpe Almaniyada bə almanon xəy bıdəm. Yəni ki, jıqo-jıqo problemon hestin. Bənə mı odəmon ven, hansı ki boştə milləti qorış əvon hozın harşe karde. Əvon piyedəjon ki, boştə milləti ko bıkən, bəvon xidmət bıkən, bəştə milləti i xəy bıdən. Ve təəssüf votəm ki, ım həxonjon çəmə dasteku sə. İ hələ çəysən əlavə çəmə alimon qətdən, vardən bə türmə, həbs kardən, kıştən. Əməni hejo piyedəjone ki, çı təzyiqi jiyo, tarsi jiyo bıhaştın. Zinə İqbal Əbilovi bardışone, ımruj Zəhirəddin İbrahimi dızdişone və maştən şımə nıvbəye. Bəs bəpe de i bəti iyən i bımoni, iyəndı pıştədə bımandən. Bənə şiri bığə, yəni qurə bıjənən. Iştəku iyən vətəniku mudafiə bıkənən. Əks holədə qılə-qılə şımə i ruj xəbə mənbəon titr, yəni başlıq bəbeyon. Umu kardedəm Tolışıstoni ozodəti həşi, tolışə bandon sədə 10 tavo bə ın sərzəmini iyən bə Kaspi dıyo. To bə omə haftə, Xıdo hafiz.